Y tro hwn, y person y byddwn ni'n edrych arno fydd Joseph, sair y Nazareth a thad Iesu. Gan i weddio. Ymdywelwn ar glwydd Gerdyfron a gyfynwn ymdyfendydd ar ddechrau y cyfnod yma o Adfent. Ymgysegrwn ein hunain o'r flaen gan ddiolch am bob profiad y gawsom ar hyd ein taith. Bydd rhai rhannau o'r gorffennol wedi bod yn llawen iawn i ni, ac adegau pan o'n nhw'n hynod drist. Tywys ni arglwydd yn y cyfnod hwn, wrth i ni obeithio fod yna rhywbeth a fydd yn cynnig gobaith mewn tywyllwch a chanllaw ar daith bywyd. Amen. Ar darn o'r ysgrythur, fydd yr ail bennod o Efengyl Mathew, 10 adnod gan ddechrau yn adnod 13. Fe gyfeirir at 6 Joseph yn y Beibl, ac efallai cawn ni fwy o wybodaeth am Joseph, fab Jacob, yr un a wisgodd y got am bryliw, neu'r Joseph o Arimathea a fenthygodd ei fedd i gorff Iesu am ychydig ddiwrnodau. Ond mi roedd y ddau yn amlwg yn stori'r eglwys yn cael tipyn llai o sylw na'r Joseph hwn oedd yn sair a gymrodd mair yn ddyweddu iddo ac aroddodd fagwreth dda yn ôl pob arwydd trafiodd y byw i'r Iesu a gweddill plant yr eilwyd. Mae'n rhaid bod yn ddyn arbennig iawn. Heb ddeall ym mha fodd roedd Mair wedi dod yn feichiog, ac eto fe dderbyniodd e i gair hi, a bod y gair hwnnw yn sôn am rhyw ryfeddod nad oedd ei gliro arno. Iddo dderbyn bod rhaid oedd o fynd i Fethlehem, ac i fynd a'i ddyweddu feichiog gydag e ar gefn y bolasyn. Un ni'n cael y syniad i bod hi'n daith hir a blinderus. Bydde un diwrnod wedi bod yn flinderus i ferch feichiog yn agos at ei hamser. Ond yna ni amynedd a'i bwyll, fe gyrhaeddon nhw'n hwyr y dydd yn Unas Dafydd. Ac wedyn ni cael y profiad anhygoel yma o weld i wraig yn geni plentyn mewn stabal. Ac yna gwrando ar neges Dyw iddo fe, ac i fod yn paratoi i fynd a'i wraig a'i fab erbyn hyn, i wlad arall. Ac yn treulio 2 flynedd yna, yn chwilio am waith, yn ceisio cael bywoliaeth, cyn bod yn deall fod yn ddiogel iddo ddychwelyd i'r meddwl yn rhagor i'w bentre. Ac o fod yna, yn ail gydio yn y dasg oedd iddo fanno, yn sair poblogedd, yn grefftwr medrus. Nawr, does gyda ni ddim gwybodaeth o gwbl pryd bydd oedd e farw, ond ni yn cael yr argraff i fod e wedi marw'n gynnar yng nghyfnod plentyndod Iesu. A pan aeth Mair a Iesu i briodas yng Nghana Galilea, doedd e ddim sôn am Joseph, ac fe dybir felly fod e wedi marw tipyn cyn hynny. Nawr, doedd hanes genedigaeth a phlentyndod Iesu yn wybyddus o gwbl i Paul, a dyw Marc a Ioan ddim yn cynnwys y stori chwaith. Ni dyna wedi'r cyfan
oedd neges greiddiol yr efengil i fe. Un o'r delweddau newydd a gawn gan Iesu wrth sôn am Dduw yw i fod yn dadnefol. Oes mae'n adnodau yn yr Hen Testament yn sôn am Dduw fel tad, ond yng ngeiriau Iesu y cawn ni rhyw sylweddoliad. Mae Dduw aelwyd o dde, Dduw personol o dde, Dduw trigarog, Dduw cariadus. Nawr, tristwch yw, nad yw pob plentyn yn cael magwraeth dadol dda, gadarn. Ond mae'r rhaid fod Iesu wedi cael arweiniad felly gan Joseph. Bod yna ofal, bod yna ddarpariaeth, bod yna ddiogelwch. Ac yn un cydnabod hynny. Ac yn diolch am bob gofal sydd ar ei lwydydd ein byd, am yr hyn sydd yn rieni ein stori a'i ni. Wrth feddwl am rieni sydd yn ein cyfnod, rhai yn camdrin i plant, eraill yn ei gwarchod nhw'n annwyl iawn. Weithiau bydd y ddelwedd o ben teulu yn gweithio'n galed am gynhaliaeth. Gwain i rhag meddwl bod y fam yn gorfod aros adre chwaith. Ond yna'r cyfnod a gair yn y Testament Newydd, bod y fam yn gwarchod y plant a'r tad oddi cartre ymhell o'r tŷ o bosib yn ceisio bywoliaeth. Eto ceir gan Iesu ddelwedd o dad cariadlon a ddangosodd trigaredd am y ddeiant, fel yn hanes y mab a fradlon, lyc penod 15. Ac yn ei gweld fod Dyw yn ben teulu ac adnabod y ddau blentyn ac yn ei deall yn iawn. Iddo fod yn ddigon, parod i fod yn amyneddgar wrth ddisgwyl y mab a fradlon adre. Fel tas y fe'n edrych bob dydd i weld a fydde fe'n dod. Ac yn amyneddgar gyda'r mab hynna, pan oedd hwnnw wedi dechrau dangos arwyddion o'i ddigedd, wedi mynd yn flin. Ac yna mae stori merch Jairus. A'r Jairus hwnnw'n i Dduw, yn un a oedd yn arfer a arweiniad y grefydd i ddewig, ac eto roedd i ferch ei enw sal, ac yn ei salwch. I ni'n cael y syniad fod Jairus wedi chwilio am bob help er mwyn ei blentyn. Ac er mae'n siŵr bod y Phariseaid a'r Sadduceaid wedi dweud pethau digon rhyfedd am Iesu, i ni'n cael y teimlad hwnnw fod Jairus wedi mentro ac wedi dod at Iesu a gofyn am gymorth ac iddo'i cael wrth gwrs. Mae swyddogaeth rhiant ym mhob cyfnod a chefndir yn hynod bwysig. Ac mewn oes sy'n gweld cymaint o blant a phobl ifanc yn hawlio'r rhyddid ac annibyniaeth yn ifancach nac erioed o'r blaen, mae'n anodd i fod yn rieni yn ein cyfnod ni. Ac yma gan bob rhiant, bod yn dad neu'n fam, y cyfrifoldeb i ddangos gofal ac arweiniad i'r genhedlaeth iau. Mae'n gyfrifoldeb anoddach nac erioed, ac yn fater o weddi cyson. Wrth gofio am Joseph y sair, cofiwn am Dduw fel tad, a diolch am y gofal a'r arweiniad a'r fendith a ddaw, yr amddiriedeth, yr amynedd a'r gras, yn y ffordd y mae e'n gofalu am y teulu mawr. Gan i weddio.
diolchwn arglwydd am y cyfeiriadau prin sydd yn yr efengil at Joseph. Boed i bob tad deimlo mai braint yw gofalu am ei blant, a bod angen cefnogaeth arnynt wrth wynebu'n cymdeithas gymhleth ni. Gweddiwn y bydd y tad nefol yn parhau i'n gwarchod a'n cynnal ar daith bywyd, ac y byddwn yn byw yn ôl ei ddymuniad drosom. Amen.